Вся кровать скрипит. Невозможно. Как это исправить? Ладно, и так сойдет. Semalam ku tahan semalam, lama-lama rindu, tak mampu ku tahan, tapi sayang cintamu cuma semalam, kini kau pergi menghilang. Что? Опять? Kamu juga sayang, tapi sayang kita berjauhan. Tahan, ku sabar menahan hingga nanti bertemu dirimu. Senangnya bisa Выпала с кровати. 1 тенге. Сохраню счастье. Покажи что. Отдай сотку. Отдай сотку. Пацан к успеху шел. Не получилось, не фартанул. Это что такое, а? Senangnya bisa dekat denganmu, sungguh senangnya. Walau aku tahu kau tak akan lama, sebentar saja ku merasa bahagia. Semalam ku tahan semalam, lama-lama rindu, tak mampu ku tahan, tapi sayang cintamu cuma semalam, kini kau pergi menghilang. Semalam ku tahan semalam, lama-lama rindu, tak mampu ku tahan, tapi sayang cintamu cuma semalam, kini kau pergi menghilang. Semalam ku tahan semalam, lama-lama rindu, tak mampu ku tahan, tapi sayang cintamu cuma semalam, kini kau pergi menghilang. Aku sayang, kamu juga sayang, tapi sayang kita berjauhan. Tahan, ku sabar menahan hingga nanti. Слушай, а ловко ты это придумал. Я даже вначале не понял. Bisa dekat denganmu, sungguh senangnya. Walau aku tahu tak akan lama, sebentar saja ku merasa bahagia. Semalam ku tahan semalam, lama-lama rindu, tak mampu ku tahan, tapi sayang cintamu cuma semalam, kini kau pergi menghilang. Semalam ku tahan semalam, lama-lama rindu, tak mampu ku tahan, tapi sayang cintamu cuma semalam, kini kau pergi menghilang. У вас появилось непреодолимое желание хорошо работать на производстве, работать в саду, на огороде,
ловить рыбу, читать. Senangnya, sungguh senangnya. Walau aku tahu kau tak akan lama, sebentar saja ku merasa bahagia. Semalam ku tahan semalam, lama-lama rindu tak mampu ku tahan, tapi sayang. Меня звать Жан-Клод Ван Дам, Терминатор. Как-то так.